Životinje iz mora. Ovo je dupin. Ovo je morski pas. Ovo je kit. Ovo je hobotnica. Ovo je morska kornjača. Ovo je koralj. Ovo je morska zvijezda. Ovo je meduza. Ovo je morski konjić. Ovo je rak. Ovo je riba. Ovo je morski lav. Ovo je morska vidra. Dupini vole brzo plivati i skakati iz vode. Međusobno pričaju posebnim zvukovima. Morski psi imaju oštra osjetila i mogu nanjušiti hranu iz daleka. Većina nije opasna za ljude. Kitovi su najveće životinje na svijetu. Pjevaju posebne pjesme kojima razgovaraju jedni s drugima. Hobotnice imaju 8 dugih krakova. Kada se hoće sakriti, ispuste oblak crnila. Morske kornjače imaju veliki oklop koji ih štiti, a umjesto nogu imaju peraje kojima mogu lagano plivati. Ribe imaju škrge kojima dišu pod vodom. Neke su šarene, a neke čak i svijetle u mraku. Morske zvijezde obično imaju 5 krakova. Ako izgube krak, može im narasti novi, kao čarolija. Meduze lebde u moru kao baloni. Neke su prozirne, a neke svijetle u mraku. Morski konjići su zapravo male ribe koje izgledaju kao konji. Imaju kovrčavi rep kojima se drže za biljke u moru. Morski lavovi se vole sunčati na stjenama. Jako brzo plivaju i mogu duboko roniti kada traže ribu. Morske vidre imaju mekano krzno koje ih grije i pomaže im da ostanu suhe. Kada se odmaraju, drže se za ruke kako ne bi daleko odplutale. Koralji dolaze u raznim bojama. Oni grade koraljne grebene u kojima onda žive ribe i rakovi.